Kuv nug neb tso mas, neb mus dab tsi los? Noj tshoob, tig los pem no tso. Ua ceev tag npaum li. Neb mus noj tshoob los? Mus noj tshoob ntawm leej twg? Los ob kwv tij, ob kwv tij khib khib dwb. Ua cas neb muab tso neb sab los nkaus? Lawv tsis kam muab, tsis kam muab. Hais li tab sis nws tsis kam muab ne. Yeej Neej, hais lus mas, koj mus dab tsi los? Noj nqaij qhov twg? No ntawm leej twg? Lab kawg lub pem, Ab Tooj Xim. Koj noj nqaij puas qab? Xub Xais, koj mus qhov twg los Xub Xais? Noj thoob thiab. Hais ເດືອນມັງກອນ kuv mloog soj. ເດືອນໜຶ່ງ yog ເດືອນ dab tsi? ເດືອນສອງ ເດືອນສາມ ເດືອນສີ່ ເດືອນ 12 ne. No, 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 no.